Presyo kan tinapay, siringkan Pinoy Pandesal asin Pinoy Tasty nag-umento. Department of Trade and Industry sinabing huli ini sa paglangkaw man kan presyo kan inputs sa pag-ibukay ni. Dugang na detalye sa report na ini. Tuod na subuot si Nanay Marunita na igwang pandesal tuyong aga. Kung kaya dawa nag-umento ang presyo kay ni, mayo man subuot siyang magiginibo kundi magbakal man giraray. Ay hindi pwede kasi ano naman yung kape. Siyempre pag walang tinapay, walang kape. Basado kaya sa pinakahuring suggested retail price na pigpaluwas kan DTI, nasa 1 peso and 50 centavos ang piglangkaw kan presyo kan Pinoy Pandesal. Ang dating mang 38 pesos and 50 centavos na Pinoy Tasty, nasa 40 pesos na ngunyan. Ang mahal, ganun daw po. Ang mahal na, syempre po. Nagmahal na po yung ibang mga ingredients. Sigun sa Department of Trade and Industry, apwera sa mga sangkap, naglangkaw man ang presyo kan iba pang inputs, arog kan packaging, asin logistics. Ang fuel talagang fluctuate, nagtataas, nagbababa, pero more so talaga nagtataas. So because of these different inputs, nakaipon sa paggibo kaning mga bread, nagkaigwang effect, kaya nag-increase. Huli kay ni kanya-kanya na sanang tipid ang mga customer takaning pagkaniguon ang sa indang budget. Yung binibigyan ko na lang silang tag-dalawa para makatipid. Kasi kung ilalatag mo sa mesa, ay kukunin yan, maraming kukuha niyan. Sa presente, day pasyerto kan DTI kung mahuros umalangkaw pa ang presyo kan tinapay sa mga masunod na bulan. Alagad pa nga po dan kanahensya sa publiko, pirming maginwai sa mga gastuson. Kaibanan si Jovel Ubiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.